Swedbank viis läbi uuringu millenniumi põlvkonna finantskäitumisest. Uuringu eesmärk oli välja selgitada 18-30-aastaste noorte sissetulekud, palgaootused, finantskohustused ja nendega hakkama saamine. Samuti ka elamistingimused ning rahaline toimetulek. Mullu novembris ja detsembris toimunud uuringus osales 420 inimest. Uuringust me näeme, et tegelikult noorte rahaline toimetulek on märgatavalt paranenud võrreldes 2015. Aastaga. Et üle 43% noortest siis ütleb, et nad saavad kenasti hakkama oma rahaga ja jääb kuu lõpus isegi üle, et saab säästa. Et väga paljud säästavad ka üle 100 euro, et mis on ka väga positiivne tulemus kindlasti. Ja mille jaoks siis kogutakse, et see oli ka huvitav, et noored juba mõtlevad sellisele säästupuhvrile väga palju. Et see on nii-öelda top 1, mille jaoks säästetakse. Siis on reisimine, et noored tahavad ikkagi ka maailma näha, aga väga palju on suurenenud ka näiteks oma kodu sissemakseks raha säästmine. Et mõeldakse ka sellele, et millalgi saab ikkagi oma kodu osta ja selle jaoks on siis raha vaja. Kui paljud noored mõtlevad pensioni peale? Tegelikult ikkagi mõeldakse päris palju, mis oli ka minu jaoks ikkagi positiivne üllatus, et kui 2015 aastal ütles ainult 5% noortest, et nad siis säästavadki pensionipõlveks, siis praegu oli see 10%, et ikkagi poole võrra on suurenenud ja tundub, et neil on see mõtteviis kohale jõudnud tegelikult selleks, et pensionieas hästi ära elada, on vaja ka täna juba väga aktiivselt säästa selle jaoks. Uuringust selgub, et noored suudavad raha säästa, kuid eluaseme soetamisel on vanemate abi tere tulnud. Noorte palgasoovid polegi ulmelised, pigem hoolega läbi mõeldud. Keskmiselt siis soovitakse saada 1500 eurot kätte, aga oli väga palju ka neid, kes siis oleksid nii-öelda nõus 1000 eurose palgaga. Et väga nii-öelda kosmosesse need summad, ma ütleks, et ei küündinud. Mida noored töövalikul kõige olulisemaks peavad? Väga oluline ikkagi on hea palk, et õiglane palk selle töö eest, mida tehakse, aga samamoodi hinnatakse tegelikult ka sellist paindlikust töö juures, et oleks võimalik ise valida aega ja kohta. Ja muidugi ka tänasest vestlusringist tuli välja, et see töö, mida tehakse, peaks olema arendav ja ka ühiskonnale midagi nii-öelda tagasi andav. 22-aastane Meelika on EBS-i viimase kursuse tudeng, kes käib poole kohaga tööl ning 2 aastat tagasi hakkas oma palgast ka raha kõrvale panema. Ma panen kõrvale selle kohe kuu alguses. Ma iga kuu kuskil umbes 50 eurot vähemalt, see on sükka nagu miinimum. Et sellise summa olen võimeline praegu kõrvale panema. Lähituleviku võib-olla lähi 5 aastat, selle peale kindlasti juba väga aktiivselt mõtlen, et seetõttu ma ka säästan. Kindlasti oleksin huvitatud rohkem teada saama ka investeerimisest, et saaks oma säästud nii-öelda tööle panna, et mille jaoks siis säästa. Aga ma arvan, et selle jaoks tuleb veel kindlasti ise infot uurida ja võib-olla ka nõu küsida rohkem asjatundjatelt. Missuguse palgasummaga sa võiksid hakkama saada? Ma arvan, et kuskil 600-700 eurot kuus praegu oleks minu jaoks täiesti piisav. Et kindlasti tulevikus see summa suureneb, kui tuleb rohkem kohustusi ja nii edasi, aga praegu jah, umbes sellise summaga.